cascade de Sainte-Suzanne. C'était un lieu paisible où j'aimais à venir. La fraîche vision hante mon souvenir. Enclos de trois côtés par de hautes collines, le Val s'ouvre au couchant et descend vers la mer. Une cascade, au fond de ces eaux cristallines, baigne les rochers noirs, éparpillant dans l'air sa poussière d'écume en blanche mousseline. Au pied des rocs abrupts, dans ces chutes sans fin, l'eau tombe et s'élargit en un vaste bassin, où s'alimente et dort la rêveuse rivière, Sainte-Suzanne, au grand berceau de cocotiers. Le soleil au zénith y darde sa lumière, mais dans l'après-midi, les monts Pécaltiers y versent les fraîcheurs d'une ombre hospitalière. Des hauts bambous du bord qui tend les péridots, sur la nappe d'azur nagent les poules d'eau, et les frôlants du vol, la véloce hirondelle, autour des bleus nageurs s'ébat au jeu de l'aile. Sur les marges de l'ondaire en liberté, quelques bœufs indolents, et sur la rive herbeuse, promènent au hasard leur nonchalance heureuse. Plus loin, un taureau blanc et de brun moucheté, dans la brousse couchée, humant la brise agreste, les yeux à demi-clos, rumine et fait la sieste. Là-haut, entre les rocs rudement étagés, hérissés de cactus, de lianes chargées, d'un pied nerveux et sûr que nul gouffre n'arrête, grimpe la chèvre, alerte au bond capricieux. Tout à coup on la voit qui, debout sur la crête, d'où tombe la cascade à flots vertigineux, profile sur le ciel sa noire silhouette. Sur la rive opposée, à gauche du ravin, l'eau du tranquille est en cours sur le sable fin, que borde un frais talus d'herbe tendre et de mousse. Ici, les flancs du mont ont des rampes plus douces, les arbres à fruits au soleil exposés épandent leurs berceaux sur les versants boisés. Dans l'obscure épaisseur de ces fortes ramures, le tronc noir du manguier montre ses grappes mûres, le goyavier aux fleurs blanches, aux fruits dorés, la souple grenadille aux pétales pourprés, rate et le bibassier, pittoresque assemblage, dans un même parfum confondent leur feuillage. L'oiseau bleu de la Vierge aux instincts familiers, l'inoffensif oiseau des monts hospitaliers, se plaît dans cette ombreuse et tiède solitude. Furtif, il guette et suit les pas du voyageur, qui vient sur ces plateaux indolents et songeurs, respirer des hauts lieux la vaste quiétude. Des pentes du ravin, des monts, des bois épais, de toutes parts descend une ineffable paix, le charme enveloppant d'un lumineux silence. De ce silence fait de bruit d'ailes et d'eau, passant dans l'air, montant des joncs et des roseaux, et des bambous lustrés qu'un vent léger balance. Ô calme des sommets, calme du firmament, qui dans les cœurs troublés versait l'apaisement, calme des bois profonds de la tourterelle, le recoulement vague au chant des eaux se mêle, aux ravines, aux cascades, aux murmures berceurs, des fleurs et du feuillage, ambiante douceur, au repos émanant des choses, chaste ivresse, que connut autrefois ma pensive jeunesse, quand, promenant mon rêve en ces rochers déserts, j'écoutais dans mon cœur chanter l'esprit des vers. Solitude sereine et digne de la muse, faite de brises et d'ombres et de lueurs diffuses, flottante vision de mon pays lointain, beau lieu, au lieu si doux à mon heureux matin, vallon étant placé d'aimer de l'hirondelle, qu'évoque avec amour le souvenir fidèle, bercé dans mon esprit que la vie a blessé, les troubles du présent des calmes du passé.